Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha ta kha hi Mr Post na studio xa yena xa Centurion. Yeah, so ka siku ra namuntlha, of course, ra 16 ta October, ni fike ni scrolla ka account ya Mr Post, as you can see, and then loko ni fika laha ni fika ni kuma ku Mr Post fike ti tsala duku swilo yeve ti tlhela ti posta an image la. So clearly hi xona studio xa Mr Post lexi, because ti-position leti it's exactly the same ni le ka studio xa Mr Post, because ha swi tiva ku leyi xa inani xa ndlazi lexi xi nga laha ku ya na yindlu ya Mr Post, like a ku ri ka right, ma vona. So swa ku hi xona studio lexa Mr Post, naswona xi sasekile swinene, as we can see here. Mani na xona negative xo xi vula swilo swi sasekile, as we can see hi sweswi kwala. I mhaka ya kahle swinene. So ni tlhela ni vona fan Hlawu Fancon lowu, of course, a nga donate equipment. Mi nga ma ehleketa equipment yaleyo na video ndlini already ku ri that equipment was worth around 20 something K, mara yena ni vone a fika a tsala swin'wana, so swi kahle hi hlaya na leswi a nga fika a swi tsala yena. Ya, so fike hi vona Hlawu Fancon Ngobeni a fika a tsala leswi la. Okay, a fika ku 215,000 studio budget and then a ku 69% complete. Okay, so i ri studio lexi a yi se helela, xa ha ri ka 69% complete sweswi ku hi ye va na budget ya 215,000. Okay, ah, ku right, ku right. Competition se yi kulukumba ngopfu, swo ku lava se va na mali yo tlula va Benny Mayengani the President. A ni xava Benny Mayengani the President, it's 60 something K ne. So swa ku lava na budget ya 215,000. So da hi kha hi voni swo loko va kha va update ku hi mpela na i ntiyiso xana. Yeah, and then tlhela ku full soundproof on the way. Oh, soundproof a yi se vekeriwi, ka ha ta vekeriwa ti-soundproof. And then a ku swilo yeve, a ku dankie phosa na va si. Oh, Ndlovu post dyona ne. Then a tlhela ku konje the computer is 31,012 rand point 78 cent. Computer liya yi nga laha, ah guys, mi ri endla 31,000. E mi swa studio a ni swi tivi, n'wina mi swi tiva ku a hi koti ku vona no brand hi yini. Mi ri computer leyi endla 31,000. So loko ku ri that computer yi endla 31,000, swa ku swi equipment ya Mr Post laha hi nga vula ku sweswi it's around 69, I mean 60 something thousand. Okay, a hi 60 something thousand equipment, a hi se ze hi hlaya na building. So which means like in overall, like studio lexi nga xi costing over 100,000 yer. So swa ka title hi ta vekela 100,000 at the moment. Ma swi vona na n'wina ku this thing, it's almost, it's over 100,000 equipment leyi hlaya na leswi nga ndliwa na ti-tiles na tivanti, that glass ceiling na yindlu leyi hi yoxe. And swilo leti mi swi vonini, loko ri a mi nga se vona toll yin'wana, ta vekela link ka top comment. So sweswi loko studio xa Mr Post is over 100,000, ma swi vona, and va na budget ya 215,000, ka ha to chela swin'wana. Ma swi vona ku na soundproof ya fike yi cheriwa yer. Hi phosa, hayi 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 hayi, a ni chavini, ni chavini. So hi sweswo va na budget ya 215,000, swi ta kota ngopfu murhangaphana Beni. Loko ri amukeza mi subscribe, a ni ta kuma mi tlika subscribe.